Lihat teman-teman, di sini banyak mainan berlumpur. Wadidaw, lumpurnya sangat kental sekali teman-teman. Widih. Oke deh, kita masukkan keranjang teman-teman. Kita bersihkan. Wiu. Kakak telah menemukan air bersih. Ayo, kita langsung aja kita bersihkan teman-teman. Widih, apa ya? Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wow, ternyata ekskavator. Atau mobil beko buat menggeruk pasir. Keren sih. Wadidaw, apa ini ya? Wow. Wow, ternyata mobil pemadam kebakaran. Damkar. Widih, fire truck. Keren sih. Wadidaw, apa ini ya? Wow, ternyata truk tronton pasir. Dump truk. Widih, sangat gokil sekali teman-teman. Mantul. Wadidaw, apa ini ya? Wow, ternyata ini wheel loader. Widih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, apa ini teman-teman ya? Seperti truk tangki teman-teman. Wadidaw, betul sekali teman-teman. Ini truk tangki. Widih, canggih kali teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini mobil jeep. Mobil buat off-road. Widih, keren kali teman-teman ya. Sangat mantul. Wadidaw, apa ini ya? Wow, ternyata ini mobil molen. Mixer truck. Widih, keren. Oke teman-teman, kita ambil lagi, kita bersihkan. Wadidaw, seperti helikopter nih. Betul nggak ya? Wah, betul sekali. Ini helikopter. Chopper. Canggih kali ya. Mantul. Wadidaw, apa ini ya? Wow, mobil molen. Mixer truck. Keren. Oke teman-teman, sekarang kita membersihkan lumpur warna oranye. Widih, seperti sepeda ya. Waduh, gokil sih. Wadidaw, betul sekali. Ini sepeda. Sepeda downhill. Sepeda gunung ya. Mountain bike. Keren. Wadidaw, apa ini ya? Wow, ternyata ini mobil ambulan. Buat mobil orang sakit. Wadidaw, ini apa ya? Manyun gini teman-teman, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini bus sekolah. Skalbas. Widih, keren kali ya. Mantul. Wadidaw, ini apa panjang teman-teman? Wow, ternyata ini truk kontainer. Kontainer truk. Widih, sangat panjang kali teman-teman. Mantul. Wadidaw, apa ini ya? Keren sih. Wadidaw,
ternyata ini bus. Bus Transjakarta teman-teman. Widih, keren kali ya. Mantul. Wadidaw, apa ini? Wadidaw, ternyata ini mobil polisi. Karpolis. Widih, keren sangat ya. Wow, yang besar dulu apa nih teman-teman? Seperti ini pistol ya. Gede kali teman-teman. Wadidaw, betul teman-teman. Ini pistol. Sepertinya AK-47 ya. Widih, good job. Wadidaw, apa ini teman-teman? Sepertinya motor nih. Motor balap apa motor cross? Wadidaw, ternyata ini motor cross. Widih, keren kali teman-teman. Mantul ya. Wow, apa ini? Wow, ternyata ini bus telolet. Bus oleng. Keren sih. Wow, apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata ini si Tayo. Bus Tayo. Keren. Wow. Ternyata ini bulldozer. Mantap kali. Wow, satu lagi teman-teman. Wadidaw, ternyata ini power clip. Buat menekan barang-barang berat. Oke teman-teman, setelah aku bersihkan semuanya, jangan lupa di subscribe.